CBN a rak zotu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2000 le kum 23 February 17 zanlei 14 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Thantlang kahdohnak ah Chin ralkap pahnih an nunnak a liam. Nizan February 16 zingka ah TBC biakinn ah a ummi sac ralkap hna cu Chin ralkap nih an luhhnawh hna i anmah chungin Salai Moses Van Bawi Hup, CDF Thantlang Battalion 1 le Salai Van Ṭha Bik, CDF Thantlang Battalion 4 cu an nunnak a liam tiah theih a si. An ruak hi sac ralkap hna kut ah a um lai tiah zumh a si. Thantlang operation hi a fak chin lengmang. Kan Chin ralkap hna caah kan umnak cio in thlacam bawm hna usih. Ram le miphun caah nunnak a liammi kan pasalṭha hna i an chungkhar hna ca zongah thlacam bawm cio hna usih. Phakan ah sac ralkap nih tualchungmi 30 leng an tlaih hna. Kachin ramkulh Phakan peng, Laungkhing khuakomh, Mosisa khua ah sac ralkap nih February ni 15 zanlei suimilam 4 hrawng ah tualchung mi 30 leng an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralkap 30 leng cu Phakan khuachung in Mosisa khua lei ah an va kal i suikhor cotu hna le company ah rian a ṭuanmi cheukhat an tlaih hna. Cuchung ah nu hna zong an i tel tiah mithmutu pakhat nih Kachin News Group ah a chim. An uniform le hriamnam he Mosisa khua lei ah an kal i meithal an puah thluahmah. An hmumi paoh an lak hna. An tlaihmi hna cu an kut an ṭem hna i Phakan leikap ah an kalpi ko hna tiah mithmutu pakhat nih a chim. Salinci Wapaung company ah ummi sac ralkap cu an doh hna. Sac ralkap pahnih an thi. PDF pakhat a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Salinci peng Wampaung company ah a ummi sac ralkap cu an doh hna i sac ralkap pahnih an thi. Mipi vengtu phu lei in pakhat a nunnak a liam tiah National Revolution Guard ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February 13 zing suimilam 9 ah Wampaung company ah a ummi sac ralkap 15 hrawng cu National Revolution Guard phu nih an doh hna i sac ralkap pahnih an thi. Cun mipi vengtu phu lei in kum 21 a simi Mu Min Htet cu hliam a tuar i February 14 zan ah a nunnak a liam tiah theih a si. February 13 kahdohnak ah PDF ralkap Myo Min Htet cu hliam a tuar i February 14 zan ah a nunnak a liam. February 15 ni chun suimilam 12 ah mei kan khangh. Mah ni kahdohnak ah sac ralkap pakhat a thi i pahnih hliam an tuar. Kanmah lei in pakhat a nunnak a liam ve i pahnih hliam an hmu ve. Mah caah an i lungsi lo i an va doh ṭhan hna i sac ralkap pakhat a thi ṭhan tiah National Revolution Guard phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Shwebu peng Palain khua ah a ummi sac rallam sial ralkap cu hriamngan in an doh hna. Pali an thi. Sagaing ramṭhen Shwebu peng Palain khua ah a ummi sac rallam sial ralkap cu hriamngan in an doh hna i sac ralkap pali an thi tiah Chindaung Attack Force ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February 15 zan suimilam 7 le cheu hrawng ah Shwebu peng chung khua pawl khang in a ra kir in an i dinh lio ah hriamngan 60 mm hman in voi 20 an kah hna i sac ralkap pali an thi. Sac ralkap lei nih hriamngan in voi hnih seh meithal tal in hriamhme pawl in an kah ṭhan hna nain mipi vengtu phu pawl him tein hnu an kir kho tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Monywa mipi vengtu phu Chindaung Attack Force Battalion 3, Takhui 3, Kalungnet PDF, Myaopyanhlua LPDF le Nagani Jami LPDF phu pawl i fonh in an dohmi hna a si tiah theih a si. May peng Dong Dabyoji khua sac ralkap gate cu an doh hna i. sac ralkap pakhat a thi. Meithal zun khat an lak khawh. Taningtari ramṭhen Meipeng Dongdabioci khua lamtonnak ah a ummi sac ralkap gate cu an doh hna i sac ralkap pakhat a thi. Meithal zun khat an lak khawh tiah Bat Malay Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February 17 zing 16 luan hrawng ah Taningtari peng Dongdabioci khua lamtonnak ah a ummi sac ralkap thazaang 30 leng an umnak gate cu mipi vengtu phu nih an doh hna i sac ralkap pakhat a thi i pakhat hliam fak ngai an tuar. Cun meithal zun khat an lak khawh tiah theih a si. Sac ralkap pawl he sumlam pakhat leng kaphnih kahdohnak a chuak. Cun sac ralkap lei bawmh ding in an ra nain mipi vengtu phu lei him tein hnu an kir kho. Cu kahdohnak chungah sac ralkap pakhat a thi i meithal zun khat an lak khawh a si tiah Bab Malek Guerrilla Force i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu Bethmelek Guerrilla Force SWDF phu, Mei pengkomh Battalion 2, Mei PDF, Cunsu PDF phu pawl i fonh in an dohmi hna a si tiah theih a si. Shan Karenni ramri ah Karenni Army nih sac ralkap panga an thah hna. Shan Karenni ramri ah sac ralkap le KA kar kahdohnak a chuak i sac ralkap a tlawm bik panga an thi tiah KMIC nih cathanh an chuah. Southern Shan State SSS hmunram in a rami sac ralkap le KA cu February ni 14 zanlei suimilam 3 hrawng ah kahdohnak a chuak i suimilam pakhat chung an i kap tiah KMIC nih an langhter. Lueko, Shato ramri in sac ralkap pawl cu riahchaw le hriamnam pek ding tlam a tlin lo caah Shan lei in pek ding in timhtuahnak an ngei i a si lai tiah KA nih an langhter. Pitusit phu a simi Southern Shan State SSS hriamtlai an hmunram tang in a kalmi sac ralkap cu Karenni Thailand ramri um sac ralkap sakhan ah hriamnam va cah ding in a kalmi an si tiah theih a si. Southern Shan State SSS nih hram an bunhnak sakhan ah sac ralkap mawṭaw 33 le ralkap 200 hrawng cu February zarhkhatnak ah an phan i Karenni lei ah luh an i tim tiah KMIC nih an langhter. KNU Brigade 5 hmunram ah sac nih bomb an thlak caah sianginn le tualchung inn tampi a rawk. Karen ramkulh KNU Brigade 5 hmunram ah sac ralkap nih nihnih chung vanlawng paruk in bomb an thlak caah cacawnnak sianginn tal in tualchung mi inn tampi a rawk i a kaang tiah KNU nih cathanh an chuah. February ni 14 zan 10:30 ah jet fighter pathum nih Luaikaw peng Tebunu khuachung ah bomb lungruk a thlak caah inn ruk a rawk tiah theih a si. February ni 15 zan 11 le cheu ah jet fighter pathum ṭhiamṭhiam nih KNU Brigade 5 hmunram Luaitaw peng Pekhidip khuakomh Thawṭi khua ah bomb lungruk a thlak ṭhan caah cacawnnak sianginn dihlak dawrkhan pathum, tualchungmi inn ruk, rawlbuk pahnih, leithuannak seh pali, motorcycle pahnih le facang rialnak seh pakhat an rawk tiah KNU nih an langhter. Myanmar ram mipi caah USA nih USD dollar 50 million a bawmh hna. Myanmar ram ah innlo a zamtakmi an karh chin ruang hriamtlai buainak le eidin a har chin thluahmah caah USA cozah nih USD dollar 50 million a bawmh chap lai tiah Yangon hrambun American Embassy nih February 16 ah an thanh. Cu bawmhnak cu USAID nih eidin le ngandamnak lei bawmhnak caah an pek lai tiah theih a si. UN nih a thanh ning ah Myanmar ram mipi 70 million leng nih bawmhnak an herh tiah a chim. A luancia kum 2020 lio ah bawmhnak a herhmi Myanmar ram mipi hi 1 million hmanh an tling lo tiah a langhter. Buainak a cannak peng le ramṭhen kip ah UN World Food Program in kum nga tang ngakchia naupawi lio nu, nauhnuk a dinh liomi nu tal in minung 7,050 leng ngandamnak pawl bawmh khawh a si lai tiah an langhter. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.